Kedamtang Arkoi niphai 13 arni, kechengsi angdeng, Hacha Kekan Bordeka Langmili, Nirja Aklam mate Arnam Langpi, KCS havar amei asai hem along padopon. Adap porphai 8 apor malom, Karbi Jutang Song alama, Arnam Langpi KCS havar amei ameiphu Samson Ingti ahin pensi pangjarpon. Bangso aphi adap porphai 10 apor malom, havar amei kapherang asai dengpon. Bangso amei kachephemphupon Dhoniram Bey ahin pensi japon linlo. Bangso aphi keklem kedam ansose kemeponji aphan mate arpu chipekponlo lapen non kevangji ephrang setame keklem kedam ponji aphan setame chethan chimunponsi ingsamjin pen mei pachunpon. Puthot arni tili porphai 2 apor malom Hacha Kekan pangchengponsi kevangji aningkan setame Hacha Kekan asai keklemponji mate Arnam Langpi KCS havar amei ahin pen lasonsi aningkanvang ta Hacha Kekan asai kedengponverji aphan Arnam Langpi KCS havar amei ameiphu Samson Ingti ahin pen ningjepon. Kardom, Arnam Langpi havar pen, KCS zonal along abang neli rapchun abanglo, neli men ke Bidya Sing Tisso, lasi ningkan 2022 apharman, Karbi Solangdo arat aphan, ningkan kimi lapen Hacha pini, labangso kesengpon, mate Hacha Kekan kachepateponji, kepaklangponji, labangso ahin Hacha Kekan pu ahin pen Karbi Solangdo arat aphan, kadokave suri suri akardom pajir-iklo, lapen nang pangtangponbomlo, lasi non Hacha Kekan setame nelitum kepangtangponji aphansi chesik chedangponbom. Acha, nanglitum Arnam Langpi havar amei along pen pini Hacha Kekan pini kechengsi lo labangso aphuthak nanglihin pen Karbi Anglong arat do-an aphan kopilo nanglihin pen birta kepiji aphan ba kepachini aphan? Neli Karbi Anglong arat aphan chot kali, angdengpi kedo Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi lapen Karbi kurpho pu do, lasi Karbi kurpho do-an a-Karbi arat do-an aphan isi message kethan kangtung ke lahenlo, jutang henlo ilitum khei aharchi, lapen jutang henlo ilitum arje, la jutang henlo ilitum kachepangthek lam pen dangloklo, lasi lo Karbi atum setame jutang pulo tangte nahok le dota alanglitum setame labangso jutang kachinghon pen khei aphan kosonsi ilitum kecharaikomdun thekji ma, la khei aphan koson keparengver thekpo ma pu, lasi Karbi Anglong arat aphan setame lasi choningri, lapen nanglitum ilitum keklem kedam do-an non jutang apharman keklembom parengbom atum setam aphan setame suri suri akardom pajirdunlo. Bornirja pen Jentulson Terang lapen Arnam Langpi pen Porsuram Terang, News 7 North East.